Хӗлле кӑмакасем хутнӑран, ӑшӑтмалли хатӗрсемпе усӑ курнӑран пушар тухас хӑрушлӑх ӳсет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑна Чӑваш Енре 36 пушар тухнӑ. Ҫак инкеке пула 14 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ӗнер каҫхине Муркаш районӗнчи Анатри Панкли ялӗнче те хӗрлӗ автан алхаснӑ. Ҫак пушарта виҫӗ ҫын ҫунса вилнӗ. Ҫуртӑн хуҫи, унӑн 40 ҫулти ывӑлӗ тата кӳрши. Паянхи кун пушар мӗнрен тухнине палӑртас ӗҫсем пыраҫҫӗ. Чӑваш Республикинче пирӗн пушарсен кӑмакасенчен тухнӑ шучӗ ӳссех пырать. Ҫанталӑк та пирӗн сивӗ тӑрать. Ҫакна пула кашни харпӑр хӑй хӑйсен кил-ҫуртне упрамалла, кӑмакасене пӑхса тухмалла, вӗсем пирӗн юсавлӑ пулмалла, ачасене кӑмакасене хутма шанмалла мар, электричество хатӗрӗсем пирӗн юсавлӑ пулмалла, вӗсемпе те тимлӗ пулмалла.